La calvitie précoce. Mon bonnet dans la main, je réfléchis toutes les nuits. Il ne se passe plus un jour sans que quelqu'un remarque mon crâne, cette roche polie, ce parfait ballon, cette rondeur de lune. C'est comme ça. Puis, à court d'allusions, n'ayant rien à dire de profond sur ma tête dégarnie, on me regarde dans les yeux, si l'on veut converser, ce qui est bien car j'aime assez qu'on me regarde dans les yeux lorsqu'on veut me parler. Et puis encore, que serait-elle ma vie si j'avais des cheveux? Je tiens pour certain qu'avoir tous ces cheveux au-delà d'un âge certain est une maladie courante chez le métropolitain mâle de l'ère moderne. C'est une source d'anxiété, une déviation grave de l'identité, une obsession finale qui finit par tout détruire chez les grands solitaires que nous sommes devenus. C'est la peur de perdre quelque chose, son portefeuille, sa santé, sa vie, certes, mais surtout, c'est la peur de perdre ses cheveux. Au fond, la calvitie, c'est comme la mort. Elle vient, elle vient. Il arrive parfois qu'elle arrive en premier, c'est tout. Mais la mort nous concerne moins, nous n'avons pas à la vivre, et de toute façon, elle n'arrive qu'aux autres. La calvitie, c'est plus grave, parce que l'apparence, ici-bas, n'est pas la moindre affaire. Il importe de paraître, de se faire reconnaître, et déjà se montrer devrait tout vouloir dire. Nous vivons après tout au comptoir des images. Il faut voir s'écraser les Boeing, expirer les faméliques et tout voir, des corps nus jusqu'aux corps morts. Nous sommes la civilisation de l'indécence. Nous consommons solitairement, directement, indécemment, tous les univers finalement dévoilés. En ce sens tordu, la calvitie a quelque chose à voir avec le sexe. Une tête franchement chauve est un objet dévoilé, excitant dans ce monde malheureux où l'érotisme se résume à tout voir. Sexe et sagesse, c'est quand même quelque chose. Souci de paraître, peur de disparaître, voilà notre lot. Devant tant de misère, j'en suis venu à croire qu'avec les cheveux, la belle affaire est de ne pas avoir, et de n'en pas avoir. On ne s'inquiète guère de ce que l'on n'a plus, et les choses oubliées ne sont jamais perdues. Le chauve est un apaisé, un privilégié. Il a la tête libre, sans crainte des pellicules, sans crainte du ridicule. C'est peut-être un peu frisquet les soirs d'automne, mais c'est doux et libérateur. Point d'appendice anachronique pour s'interposer entre sa tête et l'univers. D'ailleurs, la tête du chauve est précisément un coin d'univers, une courbe de matière, un principe absolu. S'ils viennent un jour, les gens du cosmos, ils débarqueront chez un chauve, car ils auront trop peur des chevelus. La vraie calvitie est un don de Dieu, un cadeau de la nature. S'il est possible d'essayer de faire repousser des cheveux selon des recettes aussi variées que les commerces qu'ils proposent, vous ne verrez jamais un cabinet spécialisé dans la calvitie provoquée. Il y a des choses qui n'ont pas de prix. Coupez vos cheveux, ils repousseront. On démasque facilement les faux chauves. En somme, décrier la belle calvitie est l'œuvre des jaloux et des idéologues intéressés. C'est en réalité un bien mauvais signe de notre temps. Le soleil fait réfléchir les têtes lisses. La pluie, en résonnant sur le crâne, réveille le neurone engourdi. Lorsque le chauve se couvre d'une tuque chaude, il entre au ciel. Lorsqu'il l'enlève, le soir sur l'oreiller, il se sent encore mieux. Et si des mains aimées lui caressent la tête, il a l'impression de la perdre, la tête, tellement il est bien, le chauve.
Je plains ceux qui conservent leurs cheveux trop longtemps. Cela me tuerait si demain les miens repoussaient. Les soirs de pleine lune, en traversant les champs, il arrive bien souvent que le chauve communique avec de lointains univers, d'où sa brillance.